Kandidatu Nilton Telmo Gusmão Soares kompromete sei foka liu ba dezenvolvimentu infraestrutura desportu Timor-Leste, bainhira nia reeleitu ba kargu Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste ba períodu tinan 2026 to'o tinan 2030. Atuál Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Gusmão, informa asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha Hotel Timor, tersa-feira kalan, iha loron 13 fulan Janeiru, tinan 2026. Nilton dehan, governu labele hein de'it, maibé tenke partisipa ativu, oinsá mak bele dezenvolve infraestrutura desportu nian, hanesan infraestrutura estádiu sira, tanba FIFA ho AFC komprometidu atu hadi'a infraestrutura. Bem, programa mak infraestrutura. Tanba kalendáriu jogu, programa atividade desportiva, atividade kompetisoens, ita iha hotu. Agora ne'e infraestrutura. Tinan ne'e infraestrutura. Área kampu futsal, sim, kampu futsal, kompetisoens, área estádiu, FTL sei halo essa. FTL sei servisu hamutuk ho governu para atu realiza meius ne'e. FIFA, AFC mós abertura, Estadu mós bele rende, governu mós tenke partisipa para atu nune'e sesante. Tanba ne'e, programa prioridade, Maibé nia rekoñese, sei la'o faze por faze no tenke konsentra oinsá mak bele hamosu infraestrutura desportu nian ho di'ak liu, liuliu iha futeból nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.